Puilano tirpra hastini joto tipra sarongno hambai tai sibaya paro nar jotono kaham kring tongdi ani video no naidi sama saya tong hakai nor an komen ke sahor jadi tini ni topi hingkang kai kase youtubar bini channel limbu mung hingkang kai kiting hno bini bung ke tina de broma saw sejak tong kase ma kajago wansa rok bai kajak mani agi siro hojak ngise ma kajak pu bini isatui bini mojitui bo kajak timati ati pu ke sabo bai sabo kajak nani hini ba siro hoka abagi ja wansa rok bai ba ma kajak bai kya elija bet koloi wansa bai kajak mani bini icha bai kajak tia pu sejak tongise ma kajak ti pu Hekai sabo bai sabo sejak tongka sabo bai sabo makajang nang tongka abukhan sakang badia sahu jamangka jani hamjang ma wansa pang thing thurukja phanang thing debraba ma thing kajago abo kaba musungu se kajak tia pho boron kok sabo nang wansa na hamjago wansa bai kajag se nang musunya tuti nang makajago tar mane na sejak tongise ma kajago hasible heke ningke wansa baje kajang nani hini sejak tongka ningke kajak da sikla da ningke sabo ba kajang nani sejak tongka ning wansok ti makai salmal khan be kajang na musung jago a salmal khani khitai nok se nini thumani nok ni sei hamu a salmal khani juta kuna sa dam ni se nor noguri sudi juta kamani dam ninka abdi rong ni wanso ki chong kajeng nani kogono tongo ritrak na sigui yakung musudi rungno busi se malbogdi ning tongka boro bo tongka boro salmal khan tongo sorgowo ning tongo yang norgowo abdi rong se ninka wanso ki chongo kada kajak sejak tongoi sima kajak tipu morji sa tongoi wansa bai kajak tongmada musunya tuti ma kajak huni sau jonglai numbu kajak di wansa bai bunyi simita sadi numbu wansa ni bajon tongo abaganyo sejak tongoi sima kajak huni sau jongo gian kere je borok hamjagi kajak thango je borok musungi kajak thango abaka sejak tongoi kajak ma thango Hega sekang baria nung sejak pori jana kene. Bubagra songno borong ka buibe tang kajak borong ka komen simeya. Abdi rok se satrungo nung bubagra sabo nung youtubar khanyai nung kaise blog khanyai nung ba buibe podre pod sajangnai nung satiro bono bol phalnai rok bufang phalnai rok no kokti sau bufang phalnai rok wa phalnai rok tam khaba bong mehanot bong ni nokhri se abo bong ni chakri se abo wa bufang phalaisau bini wa tongisi wa phalaisau bufang tongisi bufang phalaisau ning apte rong no tula na ri sau apte rong no khabla tula na ri sa chongtika wan sarbai ma ka jakti man no ka dus beri jokha abu da nin kokba ning bu wan sani bajone tongo wan sabe ka jang na nang musungin chong ning bo bi hia bere musung dia tu si ma kajak bai hai kok suble pula pura ka wansa na hamja ke kajak thango sa sini chabi kusubi kak mu bokhong hai khlai rijak purke youtube nugjak phayo pula pura kajak purke pula pura hamja ke chonglai purke ke kok thase khnaya je samoyo busabuti manei kagi ro hajago tokhlai ro hajago apur ke youtube phainai nugjak sapai lagyo bihia berido kajak purga kajago kagiro hojak purga bla phai sapai layo sama saya tonga map khlai di taw khaje wan sabai kajang nai rok no ngangkai youtube tanugak phaji kajak thani kajak busabuti ingi yakari ro hojak purga youtube phai nai dongor tv rogo srangsa ti rogo live ma tv rogo phai nai kaka ko ta phonu paji Joto tiprasana hambai sama saya tongka map khlai di wan sabai kajang nai rok ngai youtube ta nugjak phai joto tiprasana hambai